Entonces todavía no usan en el segundo. ¿Cuál? O tercero, ¿Seguro no? Ahí dale con el frente. ya le sacaste el... No, más para atrás. Más para atrás. Te pasaste mucho por frente. ¿Cómo están usando ese apenas? ¿Cuál? Maestro. ¿Este? Mira, usa este, mira. A ver. Ahí está, ¿verdad? Mira. Michael, ¿verdad que me traigas? Nosotros no cortamos con ese. Sí, güey. Ese es el... Cuando ya es... Usa ese, güey. ¿Lo vas a cortar más fácil? Arriaga sí lo usa, güey. ¿Estás tomando el video? Sí. ¿Lo vas a cortar tú o lo corto yo? Ya, lo estás ahí, güey, ya. Bájame un guante. A ver si no la cagas con eso. No. Eso está más fuerte, güey. Espérame, que necesito tener la manguera por acá. Mira por otro lado. Puchi, cabo. Qué cabos. A la verga. Dale. Espérame. Ahora mueve el dedo. Tienes que primero le hacer más para abajo. No, si lo pongo más para abajo, No se va a apagar, lo tienes muy truena. arriba. Si lo pongo para abajo, truena. ¿Quieres ver? Ahora para que me las canas. Ahí viene para acá.